Kardom, aphrangsi nanglitum do-an aphan neli ahin pen kardom pajirlo. Pini neli nanglitum along ako apot kevangthu nangkok ke lapu henlo. Isi ning duk meme mate ning oi meme alamthe. Kedamtang arni itum Karbi Anglong labangso MAC kilik kangvai ahut ongdung adim itum methang methang khei hijan angbongsi hotur chekamlo. Methang khei hijan angbongsi itum chelang seletlo. Methang khei hijan angbongsi itum charvo nanglo. Kopi apotlo? Lasi abangphutin semi nanglitum chematha tha. Itum inglong aso itum kepaphidun hup akhei. Itum inglong aso akhei itum ke aphai kekomdun akhei. Konat aso atum itum aphan, itum akhei aphan pevir chot. Mane bang ne pathi chot. Mane bang lason pine chot. Bang ne khei hijan mun chepavir chot pulote itum arnisi itum akhei virdet khengjangji. Mane jumdetji, majutlutji. Non itum akhei ke nangvirbomlo, nangjumbomlo itum itheng along. Itum khei hijan angbongsi itum kacharvo, kachelang-e, kachelang selet dobom pulote arnisi itum virdet khengjangji. Nangli lapen neli akesung ahut komat aphansi chokha dampo, komat aphansi itum chiki dampo. Ilitum hijan angbong jongsi itum kachelang-e hotur chebom man pulote, neli akesung ahut neli komat aphan neli chiki dampo, nangli akesung ahut komat aphan chiki dampo. Konat aso along itum chiki dampo ma, vo-ik aso alongsi itum chiki dampo. Lasi abangphutin semi matha pame nangji. Itum khei si, itum Karbi akhei si pulote itum hem isi ason athaklo. Korte mate ingjir atum ason athaklo. Itum hem isi le nang, itum akorte jongsi itum akesung pulote itum korte itum angbongsi cherapji, chelangji. Lason athaksi nangli khei kesung, nangli akesung do pulote itum khei hijan angbongsi charjapji, khei hijan angbongsi cheraikomji. Lasi abangphutin semi labangso alam matha pame pen nangli munthi tha. Itum khei hijan angbongsi charvobom, chepathibom, chelang-ebom pulote, konat vo-ik aso ke itum mane kangnek atum choi loklo itum, itum chetherak nangji non apot. Alanglitum ke itum la Karbi Anglong nangcheraibomlo non apot. Nangli matha dam pame tha. Uttar Borbil, Samaguri, Kasumari, Konthaibari, sob ladak Howraghat adang mate dak Phuloni along an semi bangso si nang ke nangchan nangjarbomlo. Konat pensi alangtum labangso adim nangchan nangjar longloklo? Alangtum konat pensi labangso ajakong nangchelong longloklo? Itum mena khei kechokche, khei hijan angbongsi itum son kacharvo apotsi bang nangphereredetlo, nanglang longroplo itum ha. Lasi nang Uttar Borbil tha Konthaibari along nangli damtha, nangli dak ok chun komrom ason mate kaphere ju asonsi itum dodamji. Mena hem, mena hong thekup along jongsi lason manlo pulote kopulo, itum kevir nangji, khei kevir nangthek si nangkeklang. Lasi ilitum kaporhi ahut semi itum longpon, so science along semi, Indian isi Democratic Council, ante social along semi itum longpon, social subject along semi. Lasi itum Democratic Council pulote, Democratic State mate district pulote itum Indian ke isi Democratic country pulote itum matha nang. Kang itum democratic along ke nangli ning hang abang aphan aling nangli chongvailo. Nangli ning hang aphan aling nangli joklo. Lapen nangli ningjedunlo, chepatedunlo. Lasi bangphutin semi nangli matha pontha. Non apot itum ason kacharvo atum jongsi dobomlang pulote itum ning tung meme, ning oi meme, therak meme asonsi itum do. Lasi laso ajutang langno abang itum chepavir pon nang. Itum akesung ahut ke itum khei hijan angbongsi charjap, khei hijan angbongsi itum cheraikomji, khei hijan angbongsi cherapji, keduk kesung ahut ke. Lasi non apor jongsi itum charvobomlo pulote itum akhei kesung ahut komatsi nangarjapdunpo, komatsi nangcheraidunpo, komatsi nangraidunpo. Lasi lahai kesung pen itum chepajok pulote itum lahin lahin pini apor itum kechokche do-an itum chedia ponra, lahin lahin itum korte muti ason chematha ponra, itum Karbi Anglong pulote itum isivet kedo thekji, khei pulote itum isivet kedo thekji. Isivet dolo pulote itum Karbi ajakong ansose itum dopo, ingtang ponpo, kengsang vo-ik aso atum itum aphan pherepo. Lasi bangphutin semi itum matha parsik pame pen le nangtum munthi pontha.